Hoy es la última noche que voy a pensar en ti. Hoy tengo que terminar con todos tus recuerdos. Ve, mi sobrino. Hoy si Dios está conmigo, te voy a sacar de mí. Hoy voy a tomarme un trago y voy a hablar con otra mujer. Pasando la cuarentena sin nube, pero activado, papi. Como debe de ser. Ahí viendo los culos, Ah, con las conchazas. Lo que nos faltaba para relajarnos, Ya. Y la fogata, señor.